ʻI te ala fuli pē ʻo ʻUvea nei, kua tahitahiga te katoa he panō fakaʻiloga ʻo te feʻaluʻaki. Koʻuhi pē la panō kua taʻaki ʻosi. ʻI te fai ʻo te ʻu gāue ʻa te TP ʻi te vāhaʻa kua hili, neʻe natou fakatuʻu ai ni panō foʻou ʻi te ala foʻou ʻaena ʻe hake ʻi Lavegahau, kua ʻosi gaohi koviʻi leva la te ʻu panō ʻe lua. ʻE lau e ʻihi ʻe tupu te maumau ʻo te ʻu panō ʻo te ala, ko te ʻu tuʻutāmaki ʻaē tupu ʻi hoko, he ʻe fetokaʻi ai, pea lau ia e te tahi faʻahiga ko te feua pago pē ʻo te tamaliki. ʻE tou punamaʻuli pē leva ʻi te ʻu tuʻutāmaki ʻaenī kua hoko ʻi te ala, kaʻe lagi feala pē ke hoko ʻuhi ko te mole sio ʻa tatou ki te ʻu panō ʻaia ʻe na vahe tanatou feʻoloʻaki ʻi te ala. Neʻe fai nei he kole ʻa te fono fakatelituale ʻi te taʻu ʻaenī ki te selevisi ʻo te TP ke toe fakatuʻu ni panō he ʻaoga kia tatou, tāfito la natou ʻe hoki tau mai ki ʻUvea nei, he mole natou ʻiloʻi te fakaʻaluʻalu ʻo te feʻoloʻaki ʻaia ʻi te ala. Léon, il a intérêt de bien faire, hein.